Tongan tonganba social media gi platform dagi post khara khomkat charaga mayam da pathok chari ahan bada Kuki ama pot hura lambadagi fare laima khongda leiba ex serviceman colony da changduna pot chai hura lamba Kuki nupa ama army singna thengnabadagi fare hairi mathangda atopa nupa ga mari leinei haibagi maralda mahaki nupi bu ot naikre Nepali nupa amana mahaki loinabi bu atopa nupa amaga mari leinei haibagi maralda mahaki nupi bu makhong makhut punsilaga private part ta athoba posak amana lelaba matung yotpi thejinaduna lok toksinaba honaram le hairi thodok asi Pune district ki manung chana leiba Pimpri swata thokibani sok laba nupi adu anak nakpa hospital da pukhatuna layeng sathari police na nupa adu bu phagalaba matung case ama register tawbaga loinana maki mathakta Indian Penal Code 326506 amadi 3323 pankre hairi mathangda yamna nuwaitaba post ama pathok sari Manipur imagi damak tumduna leiriba iraisa kayabu haudognaba Manipur imabu yeknaba singdagi ngakthokpagi thawai khubakta haptuna honaramba iselgi thawna ngasisu miyamna kawba ngamdana sakna sonari isel gombidi atangba amomloini hainaba lei afaba midi isona pami iselgi thawaina ingna chikna leiba oyuko nangna angseramba manglan mangphaunanaba leihoriba aikhoina honarake haina yamna nuwaitaba post asi fongdorakli matangda Indian Army na khusu khulai kaya fagatpak ngamle Imphal East District ki manung chana leiba Mafaudam area da Indian Army na thiba humbagi thabak sathabada magazine yawwa insas rifle 5.56 mm ama insas LMG ama magazine yawba 303 rifle ama SBBL 12 bore gun ani binocular ama Kuki ama 12 bore ammunition bel amaga loinana kapa yariba maru yankhai mapan fagatpa ngamle hairi fagalaba khulaising adu Manipur police ta khosina kre haina PRO defense na thadorokpa cheron amana khanghalakli tom sanadigi mahaki post ama lakhutchari nupi angangi izat yonba kaisu leitana sel kharagi damak tawriba singbu ichil inaw singna warak watemba nongsabana apenma poksai akupada leitongbada leithonba tahanganu senariba singbudi angam athoni senjaw paibani haiduna yasinaba tawbiganu samaski mahikti sandok handabana fai sympathy gi damak tawbadi tahanbiganu nongsabana matam chuppada support tawjari achumbagi damak haina fongdorakli